Hei, hei, tere tulemast tagasi! Või kui sa oled uus, siis tere! Minu nimi on Anni. Ma pole ammu näinud. Ma pole nii ammu filminud. Ma juba tundsin puudust, ma tõesti tundsin puudust. Nii teist, sellest filmimisest, teile info jagamisest. Oh, tere tulemast tagasi! Nii mulle kui ka sulle. Ja kuidas on kõige parem viis tagasi tulla? No muidugi! Nagu ikka ma oma kanalil jagan, jagan ka täna teile oma tühjasid pakendeid. Siin on suur hulk kogus nahahooldustooteid, kehatooteid, juuksetooteid, paar hambapastat, mille ma olen viimase 2 kuu jooksul ära suutnud kasutada. Minu meelest oli viimane video vist detsembri alguses, kui ma õigesti mäletan. Nii et kui sa esimest korda juhtud minu kanalile, siis tere! Olen Anni, olen nahahoolduse entusiast, meeldib teha nii nahahooldusele kui ilule pühendatud videosid ja tühjade pakendite jagamine ja kogumine on minu kanalil juba traditsiooniks saanud ja alustame 2022 esimese tühjade toodete videoga. Kuidas teil läinud on? Ma loodan, et kõigil on läinud hästi, et uus aasta on alanud toredasti ja kõigil on tervis korras, meil rõõmus ja elu pakub toredaid väikseid elamusi. Anna mulle märku all kommentaarides, kuidas sul läinud on ja millised tooted oled sina viimasel ajal täiesti viimase tilgani ära kasutanud. Jällegi hea jagada üksteisele ägedaid lemmikuid. Aga enne kui me lähme tühjade toodate juurde, siis ma teen juba väikselt reklaami. Järgmises videos, ma just filmisin selle enne seda videot, jagan teile 2 uut ägedat jumestustoodet, mis on vallutanud YouTube'i täielikult. Selleks on L'Oreali True Match Nude jumestuskreem ja NYX Bare With Me Serum Concealer. Ma just tegin selle kohta video. Teie näete seda pärast seda videot, aga juba praegu teen reklaami. Need on super, super, super head tooted. Varsti näete ise ka. Aga mõtlesin, et ma teen juba väikse reklaami. Nii, okei, lähme tühjade toodete juurde. Ma korra tõmban nad kõik siit sellest minu väga ustavast plastiknõust välja. Panen kuidagi nad mingisse loogilisse järjekorda. Nii, üks moment. Aha, just. Ja nii. Okei, mul on asjad saanud oma koha peale. Ülevaade on olemas, loogikad on olemas. Alustame nagu ikka, ma alustan tavaliselt hambapastadest. Mul on see kord otsa saanud 2 hambapastat. Jordan White Smile Advanced Whitening Formula, ksülitooli ja fluoriidiga. Ja Sensodyne, mis ta siis on siin, kaariase vastane Sensodyne mingi Sensitive Protection Strong Teeth and Healthy Gums. Mõlemad päris mõnnad. Ei mingit halba sõna, aga kes mäletab kunagi vist eelmises või üleelmises tühjade toodete videos, ma jagasin Jordani ühte hambapastat Green Line. Ta on nii-öelda vegan ja natuke rohelisem hambapasta. No see on tõesti siiamaani mu lemmik. Aga need olid ka väga toredad, kasutusin lõpuni ära, ei olnud mingit halba kogemust. Aga kes ei ole veel seda Jordani rohelist proovinud, siis soovitan soojalt. Ja kes proovis tänu sellele, et ma seda oma videos mainisin, siis anna alla kommentaaridesse märku, kas sul oli ka sellised sensatsioonilised, ovatsioonilised tunded sellega või ei olnud sul tegelikult väga midagi. Või oli see tõesti ainult minul isiklikult? Anna märku. Nii, 2 hambapastat tehtud. Okei, võtame juuksed. Üks šampoon, üks suuremat sorti šampoon on otsa saanud ja selleks on Faith in Nature. See on siis seaweed and citrus, ehk siis vetika ja citruse šampoon ja see peaks olema siis puhastav šampoon, detoxifying ja kõigile juuksetüüpidele. Tuleb plastikpudelis 400 ml, et on päris suur pudel ja ta on vegan, tehtud Suurbritannias, et on hästi selline looduslik roheline. Loen sulle siit. Faith in Nature šampoon merevetika ja citrusega kõikidele juuksetüüpidele. Sügav puhastavate ning toitvate omadustega sisaldab 99% looduslike koostisosi. Ei sisalda parabeene ega SLS ühendeid. Toote pakend on valmistatud taaskasutatud materjalidest.
Šampoonil oli kerge mõnus lõhn. Ta oli selline keeljas, läbipaistav, et ta ei ole piimesega väga niisutav. Ka nimetuses on ta pigem puhastav šampoon. Ma leidsin selle My Lookist ja oli väga mõnuse soodsa hinnaga just sellepärast, et ta on niivõrd suures pudelis ja tõmbas mu tähelepanu tänu sellele, et ta on tõesti nii-öelda 99%-lise sisaldusega looduslik šampoon. Oli väga mõnus, mingi hetk lihtsalt väsisin tast natuke ära, sest et on tõesti niivõrd suur pudel. Natukene võib olla praegusel just ütleme talvisel perioodil oli ta võibolla peanahale natukene kuivatav või selline, et mul kippus natukene helbeid tekima, mitte otseselt tugevat kõõma, aga sellist nagu mingit helbe asja ta võibolla tekita, siis ma hakkasin mõtlema, et huvitav, kas ta võib olla lihtsalt natukene kuivatav. Muidu juuksed olid säravad, puhtad, lõhn oli liialt, mitte liialt tugev, et muidu kõik oli väga mõnus, aga jah, ma hakkasin lihtsalt mingi hetk natuke väsisin, sest et ta on niivõrd suur ja natukene võibolla kuivatas. Võibolla oleksin pidanud seda kasutama mingi teise šampooniga nagu nii-öelda vaheldumisi, et jah, aga ma kasutasin teda nii-öelda üksi järjest. Aga kasutasin täitsa viimase tilgani ära, täiesti otsa saanud, nii et täitsa okei. Okay. Kas sa oled kasutanud neid Faith in Nature šampooned, neilt on ka teisi ja väga paljud erinevate lõhnadega, et anna mulle märku ka, et kui mõni nendest on võibolla sinu lemmik. Hea meelega katsetaks ka neid. Nii, šampoonid läinud. Lähme edasi nahaooldusega. Olen saanud hakkama suure, suure kehakreemiga, Babee kehakreem siis 10% uureaga, just mõeldud kuivale nahale. Seda toodet tutvustasin juba tükk aega tagasi oma Babee toodete siis videos ja ta on väga-väga mõnus kehakreem. Et ma hakkasin algus teda kasutama, siis ma märkasin, et tal on päris tugev lõhn. Et tõesti Babee sellel kehakreemil on tugev lõhn, mis ütleme niimoodi, et kui ma jäin seda kasutama ja kasutama, siis hakkas mulle järjest enam meeldima. See lõhn on ka selline, et ütleme niimoodi, et kui sa oled ära ennast kreemitanud ja paned riided selga, siis ka paar päeva pärast need riided natukene veel lõhnevad selle kehakreemi järgi. Et kellele sellised efektid ei meeldi, siis ei ole võibolla sulle. Niisutas väga mõnuselt, ta tõesti on kuivale nahale, ta sisaldab uuread ja glütseriini, mis siin veel on sojaõli, sheavõid, vitamineed. Et väga-väga mõnus selline tõesti talviseks niisutuseks super hea, aga ta ei ole niivõrd raske, et sa ei saaks pärast ennast koheselt riidesse panna. Et ta imendub ikkagi päris kiiresti nahka. Väga mõnus. Ma tõeliselt nautisin seda kehakreemi just talviseks kuivemaks perioodiks. Ainukene asi oli see, et mingi hetk, kui ma olin jõudnud umbes siia maani, siis see pump lihtsalt ei tahtnud enam töötada ja ma pidin hakkama nagu kuidagi lihtsalt siit kraapima seda välja, et see oli nagu ainukene miinus, mis temaga tuli. Muidu, kes ei ole seda Babee uureaga kehakreemi veel proovinud, siis 100% soovitan. Et tõesti lõhna osas võibolla ei pruugida äkki osadele teist meeldida, aga mina küll, see lõhn lihtsalt hakkas järjest enam mulle meeldima. Lemmik. Ja mul ongi jäänud tegelikult natukene nahahooldustooteid. Alustame SPF-idest. Nagu sa tead, siis ma alati räägin sellest, et SPF on üks olulisemaid osasid nahahoolduse rutiinist, sinu igapäevasest nahahooldusest. Ja SPF on minu iga hommikune nahahoolduse kõige viimane etapp siis. Ja olen täiesti viimase tilgan ära kasutanud Bionike SPF-i. See on siis Defense Sun SPF 50+. Ta on siis mõeldud just normaalsele seganahale ja tundlikule nahale. Ta oli väga mõnusas pumppudelis, ta oli kerge, läks mõnusalt naha peal laiali, ta oli väga selline õrn lõhn, et ei midagi häirivat. Minule väga meeldis see SPF, et see Bionike oma on väga tubli. Ja kasutasin ta tõesti viimase tilgani ära, siin on 50 ml. Soovitan soojalt, et kes ei ole seda katsetanud, siis tõesti pigem selline kergem, igapäevaseks väga mõnus kasutada. Et Bionike SPF oli ka minu SPF-i
võrdluse videos, siis minu mõelest top kolmes, kui mitte top neljas. Et tõesti on väga, väga mõnus. Ja siis mul on siin kaks SPF-i, mis on teile tuntud ka, kui sa oled vaadanud seda SPF-i võrdluse videot. Nüüd olengi selle umbes poole või ma ei tea mitme, põhimõtteliselt poole aasta jooksul proovinud nendest SPF-i võrdlusvideo SPF-idest nii-öelda lahti saada või neid lõpuni ära kasutada, et saaksin hakata katsetama teie jaoks ka uusi SPF-e. Ja sellest SPF-i videost jäi mul seisma. Need kaks. Üks on nendest siis pabe, just sega ja rasusele nahale mõeldud SPF. Ja teine on Avenni SPF 50 Fluid. Ja need mõlemad olid sellised, ütleme, rasked. Nad jätsid tugeva sellise nagu katu kihi nahale. Need oli keeruline laiali määrida ja ma põhimõtteliselt ei saanud nende peale meiki teha, sellepärast, et kõik hakkas rulluma. See ei näinud hea välja ja nad mõlemad on põhimõtteliselt kasutamata. Ma küll katsetasin neid ja andsin enda poolt neile tõesti, ütleme, võimaluse, isegi kaks võimalust, isegi kolm-neli võimalust. Aga need minu nahaga ja minu igapäevaste soovidega kahjuks ei sobinud. Ja ma pean nad lihtsalt ära viskama sellepärast, et nad ei ole lihtsalt head, midagi on alla anda siis edasi kas sõbrannale või emale, tädile. Et neid ma tõesti väga ei soovita. Kui sa oled neid kasutanud ja mõtled, et kuidas on üldse võimalik, et SPF on hea ja mõnus, sest et need näiteks ei tööta sul, siis usu mind on olemas ka kergemaid, näiteks bioonike või La Roche-Posay Chaka Fluid, neid on veel. Siis tõesti, aga need kaks jäävad minust kasutamata, nad olid natuke liiga rasked. Aitäh, Babe, Aven. Ei. Võtame siia vahel ühe meigi eemaldus õli, millega olen hakkama saanud. Olen teile jaganud ka oma videotes siis The Skin House Essential Cleansing Oil. Seda on siin 150 ml, ta tuleb pumbaga pudelis. Väga, väga mõnus õlibaasil puhastaja. Just meigi eemaldamiseks õhtuti ma kasutan esimene etapp siis. Kanda siis kuivale nahale ja hõõruda tõesti, mida masseerida naha sisse. Sulatab lahti kõige tugevama meigi, ripsmetuši, mis iganes suurepärane. Hästi mõnus kerge lõhna, aga see õlipuhasta ei ole liialt, ütleme, rasune või rasvane, ta on selline kergem, mõnus siidine õli. Tõeline lemmik. Kasutasin selle küll täiesti viimase tilgani ära. Ja mida ma pean selle kohta ütlema on see, et teda jagub nii pikaks ajaks. See on uskumatu. Ma lõpuks oli nagu mul oli tükk tegemist, ma ütlesin, issan, kui kaua sellest veel jagub. Ma olin siin. Ja siis lõpuks sai muidugi otsa, aga seda tõesti jagub väga pikaks ajaks. Ma vist kasutasin üle poole aasta seda. Super, absoluutselt super. Kui sa otsid endale õlibaasil puhastajat ja sa ei ole The Skin House'i oma veel katsetanud, siis kindlasti soovitan 100% proovida. Mina leidsin endale selle Loverte e-poest. Teda peaks olema minus ka kaubamajas müügil. Panen sulle ka toodete linkid video alla. Kolm näokreemi on järgmiseks. Alustame The Ordinary Natural Moisturizing Factors plus hyaluron happe. See on 100 milline siis The Ordinary näokreem. Neid tuleb, seda sama näokreemi tuleb ka minu mõelest kas 30 või 50 milliliitrises pakendis, siis 30. Väga mõnusa sellise tõesti väga soodsa hinnaga, ta on väga lihtne, hästi huvitava sellise vahuse tekstuuriga näokreem, et kui sa ei ole seda katsetanud veel, siis tõesti ta on selline natukene vahusema tekstuuriga. Ta ei ole liialt rasvane, aga ta ei ole ka selline, ütleme, vesiselt niisutav, et ta on nagu selline kuskil seal keskel, et ta on nagu... Minu emal ja tädil ja täditütrel on kõigil kuiv nahk ja nad armastavad seda kreemi. Mina, kellel mul on pigem normaalne nahk ja T-tsoonis nüüd pigem rasusemale kalduv, siis minu jaoks ei olnud see kreem minu lemmik. Ma andsin talle mingi hetk aega harjuta, ma kasutasin teda, proovisin teda oma nahaoldusrutiinis siis kasutada, aga ta ei olnud mu lemmik. Ja kuidas ma ta siis tegelikult täiesti viimase tilgani ära kasutasin, on see, et ma hakkasin teda kasutama kätekreemina. Super! Kätekreemina ta mulle meeldis kohe.
Ta oli mega hea, piisavalt niisutav, hästi selline kerge, mõnus kanda, läks naha sisse, tegi oma töö ära. See näokreem küll pigem ma soovitan ära proovida, sest et on tõesti niivõrd soodsa hinnaga lihtsalt. Ja niivõrd lihtne, et Ordinary tooted ei ole ju ei lõhna, värvainete, igast parabeenide kõige vabad, nad on veganid ja nii edasi. Et selles mõttes hästi mõnus, hea, lihtne kreem, mida proovida. Aga kui sulle näiteks ta näol, kaelal, dekolteel ei sobi, miks mitte kasutada kätekreemina? Ja nii ma ta ära kasutasin ka. Nii et isenesest ei olnud mu lemmik, aga kasutasin ära. Ja tean väga paljusid inimesi, kelle jaoks on see number üks näokreem. Kaks näokreemi veel. Bioderma. Hydrobio Kale kreem on saanud põhimõtteliselt täiesti otsa. Ta tuleb väga mõnusas pumppudelis, mis mulle väga meeldib. Mulle meeldivad pumppudelid. Oh jah. Ja ta on mõeldud siis just normaalsele ja seganahale ja ka tundlikule nahale. Alguses ma ei saanud täpselt päris aru, et mis näokreemiga on tegemist. Ma kasutasin teda paralleelselt Pabe näokreemidega, millest olen ka oma kanalil rääkinud. Pabe kreemid olid hästi sellised vesised, kerged, niisugused mõnused, hästi tugevalt niisutavad, siis see tuli pakendist välja, oli selline natukene, ütleme, tihkem, aga mitte rasvane ega rasune, vaid nagu lihtsalt natukene rohkem tihkem. Ja nüüd, kus ma põhimõtteliselt viimased vist kuu aega ainult seda kasutasin, et saada ta lõpuni ära kasutatud, siis ta jättis mulle oigu hea mulje. Ta on mõnusa kerge lõhnaga, hästi tõesti niisutav, ta läheb naha sisse, ta ei ole liialt raske, ta ei ole liialt kerge. Talviseks perioodiks just sellisele normaalsele sega, miks mitte ka rasusemale nahale proovida. Ah, mulle väga meeldis. Super hea biodermakreem. Ja mõnus pump pudelda, ta tuleb 40 milliliitrit. Teine kord võid leida kindlasti Apotheka Beauty poodides ka soodukaga teda, et mulle väga meeldis. Tõesti, väga mõnus näokreem. Ja just mainisingi, et üks Pabe kreemidest, millega ma teda võrdlesin, millega ma siis seda biodermoma võrdlesin, on Pabe Stop AKN, siis just rasusele ja aknele kalduvale nahale näokreem. Siia on lisatud minu mõttes salid süülhapet ja tsinki, sellepärast on ta siis nii-öelda vistrikutele kalduvale nahale väga hea. Ta oli ka väga mõnus. Ta on nagu tõesti biodermaga võrreldes sellisem natuke vesisem, natuke näütame vesiselt niisutavam. Väga mõnna. Täpselt samamoodi. Üks tõeline tore leid. 50 milliliitrit tuleb teda ja mõnus selline saab välja pigistada üks väikse kerge nokakesega pudelist siis. Või pakendist. Ka jäin väga rahule, kasutasin viimased ilgani ära, et super, näokreem ka see. Ja tõesti väga hea neile, kellel on just aknele kalduv nahk, rasune nahk. Meeldis, väga hea, Pabe, tubli. Ja mul on jäänud kolm viimast toodet sulle täna jagada. Kaks toodet nendest jäid mul natukene seisma. Nad olid seal nahaoldus toodete kapis mul kuskil tagapool, mis nad ei olnud päris igapäevased tooted, mida kasutada. Ja nüüd nad jäidki seisma ja ma vaatasin eile õhtu nende mõlemad kestvusaega, et kui kaua nad kestavad, kui need on lahti tehtud. Ja nad mõlemad kestavad ainult 6 kuud ja ma olen suhteliselt kindel, et see aeg on läbi. Ja nendeks kaheks tooteks on Geek & Gorgeousi B-Bomb, mis on siis niacinamiidi seerum 10%. Niacinamiidi seerumid võtsid mingi hetk nagu kulutulena kõik YouTube'id, TikTok'id, Instagram'id, mis iganes, sest et nad niacinamiid on siis suurepärane just ka rasusele nahale kasutada, sest et ta jällegi reguleerib kõike rasuritust, aitab vistrikutest paremini lahti saada nii edasi. Aga 10% kogus võib olla nahale liialt tugev ja enamusele nahatüüpidele ongi seda. Ja nahk läheb hoopis selliseks sensitiivsemaks, tekivad ärritused, punetused. Ja niacinamiid tegelikult peitub väga paljudes teistes näoldustoodetes, eriti näiteks näokreemides. Ja eraldi veel selle seerumit üksi kasutada, ma mingi hetke ei tunnudki enam vajadust. Ja sellepärast ta jäigi seisma, et ta ei ole otseselt halb toode, ma arvan, et ongi mõeldud just rasusemale nahale, et mul ei ole nii tugevalt rasune nahk, et ma ei olnud ka päris selle seerumi nii-öelda nahatüüp siis. Et sellepärast ta jäi natukene seisma.
Isenesest Geek & Gorgeous bränd, olen sellest brändist ka rääkinud, on pärit Ungarist, väga sarnane The Ordinary filosoofiale siis see bränd ja neil on väga-väga ägedaid tooteid. C-vitamiini seerum, nende veebaasil puhastaja Jelly Joker, neil on ka retinali seerum, et kui retinol on natukene pehmem, siis retinol on jällegi samm natukene tugevam juba. Neil on neid kaks tükki. Ja mis neil veel on lahedat? Happekoorijate toonikud. Et tõesti, neil on väga toredaid tooteid, neil tuleb järjest enam neid ka juurde, tasub neil silm peal hoida. Aga see tõesti seerum jäi natukene lihtsalt seisma minu poolt. Isenest ei ole halb, aga ma arvan, et ei olnud ka päris minule mõeldud. Nii ja teine toode siis, mis mul jäi seisma, on The Ordinary Squalane õli 100% ja suurepärane selline kergem õli tõesti, et ta ei ole liialt tugevalt rasvane. Squalane õli on siis tegelikult, squalane on ka nii-öelda koostisainena meie enda nahas olemas, nii et ta on nagu väga-väga nahale sobilik. Aga tõesti, kuna mul on pigem normaalne ja rasusemale kalduv nahatüüp, siis õlid ei ole minu igapäevased nahaoldustooted, mida ma kasutan. Pigem õlid sobivadki kuivemale nahale palju paremini. Et minu nahatüübile lihtsalt ei olnud igapäev kasutada, nüüd on jäänudki lihtsalt seisma, ma ei ole saanud temaga nii-öelda selle aja jooksul hakkama. Isenesest väga mõnus õli, The Ordinaryl on üldse palju õlisid ja need on väga lihtsad, kerged, orgaanilised, puhtad ja väga hea hinnaga. Nii et squalane õli jäi ka minu poolt lihtsalt seisma, isenesest õli väga mõnus, siidine pigem kergem, aga jah, jäi natukene seisma. Ja viimase tootena, mille ma siis olen hakkama saanud viimase 2 kuu jooksul, ja, on The Ordinary Serum Matrixal 10% plus hyaluroonhappe. See on siis The Ordinary peptiidide seerum. Peptiidid on siis suurepärased naha niisutajad ja lisaks nad siis boostivad või suurendavad nahas kollageeni ja elastiini teket. Kurdude ja joonekestega natukene võidelda või neid natukene siis siluda. Ja mulle väga meeldib see seerum, et ta on selline kerge keelias, ei ole üldse raske rasvane, väga mõnus kasutada igapäevaseks ja kasutan tavaliselt õhtuti, mõnikord kasutan koos retinoliga või siis täiesti eraldi õhtul lihtsalt ilma retinolita, peptiid ära kasuta koos happekooria ja C-vitamiiniga, et natukene peab selles osas tähelepanelik olema. Aga isenesest peptiidide seerum The Ordinaryt väga mõnus. Kerge, keelias selline vesine läbipaistev ta on ja õhtuti kasutasin teda küll väga hea meelega. Ja täiesti viimase tilgani on ta saanud otsa. Ja me oleme jõudnud tänaseks jällegi tühjade pakenditega lõppu. Loodan, et sellised tühjad pakendite videod sulle meeldivad, et saab kindlasti toredama taimu, et mis tooted ja kuidas ja kui hästi nad minu nahal näiteks on töötanud ja kellele ja mis naha tüübile ma võib-olla neid pigem soovitan. Võid siis alla kommentaaridesse märku anda, et kuidas sul läinud vahepeal on. Minul on läinud küll väga-väga kiirelt, et kes ei tea, siis väljaspool YouTube'i maailma olen ma vabakutseline tantsukunstnik, lavastaja, koreograaf ja ma just sain valmis oma debüütlavastusega. Oli üks äge tegemine, aga see võttis väga palju energiat ja sellepärast ma viimasel 2 nädalal vist ei ole jõudnud teile ühtegi videot postitada. Aga tänasest olen siis tagasi ja tegelikult kui sind huvitab, et mis ma väljaspool YouTube'i teen, siis sa võid ka mulle alla kommentaaridesse panna küsimusi minu kohta, et mida sa tahaksid minu kohta teada saada. Ja võib-olla mingi hetk filmin teile sellise enese tutvustava video rohkem. Et me ei olegi selles mõttes väljaspool nahaoldust ja ilu maailma muudest teemadest väga palju rääkinud. Ma hea meelega jagan, kui teid huvitab. Nii et pane mulle kõiki toredusi alla kommentaaridesse. Aga päike hakkab vaikselt sisse paistma. Aitäh sulle täna, et sa vaatasid. Loodan, et sul on olnud tore hetk minu seltsis. Me näeme juba järgmises videos ja järgmise videona need kaks toodet siis. Nii et varsti kuulete ka neist. Olge tublid, näeme. Tšauka! Vup, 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 vup